Tiki rong ke Ronghang het si nangtum nang van he singga. Lapen pini, Lokhimon Ronghang asatlang ketok pen nangli pini ko-an ning arong do? Pini he, nikai si mesen mate son pulo puji. Kachiniji aphan pen pini penang an neli ning arong lo, lapen neli ekidet sitame laso asatlang along neli chitidun lo, lapen ning arongpik an. Labangso asatlang ketok pen nangli pini ke un-edetji aphan nangli chetheklong ason chetheklong do ma? Masapso kehok kedo. Nang di, ketok kelang along pini kasiksak lapuson do ma? Thangta ta kasiksak. Joike ma? Ko-an apor la non aphan nangpi ke? 3 hours ini kini, 3 hours nangpi ke sitame ini kini bi ke 2 hours yang chot. Jasemet laso asatlang along kopi question si karju ponlo. Asapso isi thini a-question thanji ma? Kurusar Lokhimon aron ekta lo, anke ekta abang ke Langkhang abi. Oh. De lahai question along ke answer ta pidun laplo. Pidun. Kalang di. Kalang. Nangli men ko lagi? Neli men ke Ruplan Teronpi. Nangli koson labangso exam ketok pen ke? Asatlang ketok pen ke? Masapso chehok mesen. Mesen di. Nangli chehok abang ke labangso asai deng nangli kechengsi anong itame nangli. Mate angdeng kepaman aphan nangli kachetheklong ason chetheklong ma? Masapso chetheklong. Theklong do di. Te laso asatlang ketok pen nangli ning arongpiklo. Kopine laso asatlang ketok aphan nangli, kopine kachethek ason do ma? Oh, chetheklong ason do. Mane kedamtang along nangli hem ason ni kacharli, ini ason kachethek ason ta do ma? Thekpon. Do, chetheklong.